Thank you. Hvad nu? Hvor lang tid skal du have pause? Ja, hvis du er klar. Bane 3 mænd, kamp nummer 151, Henrik Felsenius, Håkon Weibæk, aamma Inuusup Møllerne nummer 1, Johannes Styrmand Treiber Christoffersen, DKF, aamma David Pedersen, JBF. Dommeriusoq Arius Brandt Christensen, bane 3. Balle 5-imi, kamp nummer 190, damegruppen senior. Malene Geisler, Anna Malu Holst, B-67, Clarissa Sara Lindskov Jacobsen, Anna Tina Madsen Rafaelsen, DK1. Dommeriusoq Jakob Ludvigsen, bane 5. Bane 4-mi, kamp nummer 192, herregruppen senior. Inderik Møller Isaksen, aamma Inuk Lennert, B-67. Unammissuat Karl Jakob Thomassen, aamma Minik Pedersen, JBF. Søren Brunlund, dommeriusoq, bane 4. Jeg tror, jeg laver en mappe med 2026 mappe. En mappe. Bane 2, kamp nummer 194, herrenes senior, Niels Møller Tollaksen, aamma Daniel Thorsen, B-67, Ulla Møller, Sebastian Reimer Bendtsen, aamma Tove Gemmer Friberg, BKM. Nuka Martin dommeriussaaq, bane 2. Rune, er du klar igen? Bane 3 mænd, kamp nummer 189, damedouble senior, Nikolaj Rafaelsen, ABK, Ahmad Salman Bro, JBF, Peter Madsen Rafaelsen, ABK, Cecilia Josefsen, Senior Tennisklub. Bane 5, kamp nummer 193, herrerne senior, Nuka Mack Nielsen, aamma Brian Egede, arsaq unammissaaq Manuel Egede, aamma Malik T. Petersen, B-67, ingataan Bane 6, kamp nummer 201, herre single senior, Milo Egede B-67, Revisor Ip Falk B-67, Sivert Hansen, nummer 1, så bane 6. Niaavik, taava nummer 197, Dallesen Senior, Malene Geisler, B-67, unammissuaq Tina Andreasen Mauritsen, BKN. Taanna niaavik dommeriussaaq Nielsine Rosbach. Bane balance nummer 30. Bane 2B, kap nummer 199, Daniel Thorsen, B-67, eller B-67, Bent Andreasen, B-67. Dommerershop, Anne Lene Knudsen Rostrup. Bane 3, kamp nummer 195, damesingle senior, Cecilia Josefsen, Senior Tennisklub Unammissuassaaq Jens Jacobsen, DKF. Ole Jacobsen, dommeriussaaq, bane 3. Bane 5, kamp nummer 196, damesingle senior, Jonne Andreasen, B-67, unammissuaq Troels Andersen Rafaelsen, APK. Dommeriussaaq Ari Johan Christensen, bane 5. Bane 4, kamp nummer 198, damesingle senior, Anne Karle, B-67, unammissuaq Nadia Rafaelsen, APK. Dommeriussaaq Jakob Ludvigsen, bane 4. Thank you. Ja, ja. Qanoq? Sa, mikrofoneqarpoq. Kisianni isikkileqaaq. Isikkileqaaq. Qalinaarluni iluaqaaq. Maanngaanniit. Asili, ja. Men dommeri tassa. Ha? Eqqian. Piffissaqanngilanga. Qanippa? Ila unammisartuinnaanikuulluni. Ajornanngitsuaajaq. Ajornanngitsuaajaq. Asuli patittaalaaginnarlugu. Patittaap, patittaap. Amerlasoorpara. Ja. Qaamaniarnagit. Naapimmik siullermik. Ja. Ha? Naapimmik siullermik. Ja, Ulloq qassinik atortarpisi? Qastumik. Ajoraluartinnaavaa. Ukiormanna weekendimi Ultitaq ikinnermut. Suu? Ultitaq ikinnermut. Ja. Aamma ikinnermut. Ima, nukappiaraqaat ukioq manna. Ultitaq. Aappaatigiminngaanniit. Ja, tassa. Soorlu. Kingullermik peqataassuugut. Nukarlermik peqataassuugut. Taanna simassuuq, ja, soorlu. Taanna ajornarsinnikuuvoq. Immaqa triple guldinik immaqa. Taamanngilara. Tuulia ham. Ullut tamaat tamaaniipput. Tassa makku ukikkaatsarli. Ja. Ajorpallaanngilaq. Unnukkut taamaasillunga senior inerniaanani uku meeraappariaqarpakka. Soorlu. Aamma. Nanitortumaana. Aamma ullukkut ila unammisut ikittoqqaannaq. Ja. Ikisitassaat, ja. Ja. Marikka. Takuss. Ja. Bane 3B, kamp nummer 200, herresingle senior, Malinga Egede B-67, unammissuaq Storm B-67, dommeriussaaq Erik Knudsen, bane 3. Bane 4B, kamp nummer 202, herresingle senior, Minik Pedersen, JDF, unammissuaq Brian Egede, Arsaq Marin, Dommeriussaaq Utertoq Madsen, bane 4. Bane 2B, kamp nummer 203, herrer single senior, Luka Mark Nielsen, arsarnerit, Nukissioi Sebastian Arne Bendtsen, BKN. Dommeriussaaq Christian Egede, bane 2. Bane 3 mænd, hold nummer 204, herre single senior, Gert Enoksen, NBK, unammissaat Tim Petersen, B-67. Dommeriussaaq Ina Klein, bane 3. Thank you.